Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Экспорты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын ног технологитӕй пайда кӕнгӕйӕ. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта куыстуат «Баспик». Цы федта ӕмӕ йӕм цы фиппаинӕгтӕ разынд, уый тыххӕй абон нӕ программӕйы. Тынг пайда у ахӕм хабӕрттӕ. Уый тыххӕй ма сывӕллӕттӕ дӕр иумӕ вӕййынц. Скъолайӕн дӕр пайда у, махӕн дӕр пайда у. Скъолайы алфамблай барӕсугъд кӕн, бадӕтты сахор, спортивон фӕзы гӕрзтӕ бацалцӕг кӕн. Куыстдӕттыны комитеты ххуыс кӕны скъоладзаутӕн сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитын. Уыимӕ ма лӕварӕй нӕ. Карп, Валер кӕсаг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны ис ӕппӕт фадӕттӕ кӕсаджы куыст кӕнынӕн. Республикӕйы ацы къабазы куыстуӕттӕ сӕ ныфс цӕуыл дарынц, уый тыххӕй цалдӕр минуты фӕстӕ. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин фӕсидт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ продуктты ӕргътӕн сӕ рохтыл ӕрхӕцын. Уый тыххӕй бабар кодта саразын ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, хойрӕгты ӕргътӕм хъӕуы хъус ӕрдарын, фӕлхасгӕнджыты бартӕ бахъахъхъӕнынӕн. Михаил Мишустин фӕнысан кодта, хицауад кӕй сарӕзта ӕппӕт фадӕттӕ дӕр дунейы ахадындзинад Уӕрӕсейы базарадыл фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Фӕлӕ уӕддӕр уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Премьер фӕбӕрӕг кодта, хъӕууон хӕдзарады къабазы хи бафӕлварын чи сфӕнд кӕна, уыдонӕн паддзахад цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ. Фидӕн аз кусын райдайдзӕн нымӕцон платформӕ. Йӕ сӕйраг нысан – амалхъомадимӕ комкоммӕ бастдзинад. Уыимӕ ма хӕстӕгдӕр рӕстӕг кусын райдайдзӕн нымӕцон сервис дӕр. Уӕд хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн фӕуыдзӕн паддзахадон ӕххуыс электрон хуызы райсыны фадат. Афтӕмӕй фӕрӕзтӕ уыдзӕн райсӕн цыбырдӕр рӕстӕгмӕ, стӕй уӕлдай хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Быроны куыстгӕнӕг комплекс ӕмӕ нырыккон полигон арӕзтад цӕудзӕн паддзахад ӕмӕ амалхъомады ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой инвестициты фӕдыл фыццаг ӕмбырды. Полигоны инвестицион проект ӕххӕст кӕндзӕн куыстуат «Эра». Фембӕлды ӕрныхас кодтой амалхъомад ӕмӕ паддзахады ӕмгуыстады фарстатыл. Сӕрмагонд бадзырды бафысты фӕстӕ инвесторты фӕрӕзтӕ цӕудзысты хъахъхъӕд. Уыимӕ ма исбонад баззайдзӕн паддзахад ӕмӕ муниципалитетты бӕрны. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ ма снысан кӕндзысты тариф. Уый руаджы йын йӕ бӕрцыл арӕх ӕмӕ барвӕндонӕй не фтаудзысты. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕмгуыстады бадзырды ӕмгъуыд куы фӕуа, уӕд фидӕны объекты инфраструктурӕ уыдзӕн республикӕйы бӕрны. Уыимӕ ма хицауадӕн уыдзӕн ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фадат дӕр. Сергей Меняйло ма абон бабӕрӕг кодта центр «Баспик». Куыстуат аразы ӕмбал кӕмӕн нӕй, микроэлектроникӕимӕ баст кусӕнгӕрзтӕ, уыимӕ аразы оптикон ӕвгтӕ дӕр. Пайда сӕ кӕнынц ӕфсӕддон къабазы. Республикӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ «Баспик» ӕмгуыст кӕны стыр компанитимӕ. Сӕ продукци ласынц Китай, Америкӕ, Инди ӕмӕ Германимӕ. «Баспик» у дунейы фондз центртӕй иу, космосон ӕмӕ ядерон промышленностӕн микроканалон пластинӕтӕ чи аразы, ахӕм куыстуат. Сергей Меняйло фӕбӕрӕг кодта куыстуаты технологиты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ йе стыр хъомыс. Йӕ бындурыл уадзӕн ис граждайнаг продукци дӕр. Ӕрыгон ахуыргӕндтимӕ Сергей Меняйло йе ргом аздӕхта промышленнон комплексы рӕзтмӕ ӕмӕ экспорты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн цавӕр фӕрӕзтӕй спайдагӕнӕн ис, уымӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой наукон-техникон институтты рауагъдонтӕн куыст ссарыны фарстатыл. Сӕрмагондӕй сын цавӕр хуыз бакӕнӕн ис, ууыл. Кондады рӕзты программӕйыл бакусын Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг специалисттӕн. Цӕгат Ирыстоны банчы къабазы райрӕзтыл Сергей Меняйло ӕрдзырдта Почта банкы разамынды сӕрдар Дмитрий Руденкоимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой фидӕн ӕмгуыстадыл. Почта банкы лӕггӕдтӕй республикӕйы спайдагӕнӕн ис ӕнцонӕй. Банчы гӕнӕнтӕ парахат сты Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Дмитрий Руденкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, банчы архайынц лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад уӕлдӕр кӕныныл. Дзырдӕн зӕгъӕм, цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕ фидгӕйӕ хъалон нӕ нысан кӕнынц. Уыимӕ ма хорз уавӕртӕ аразынц ипотекӕйы хуызы кредит райсынӕн дӕр. Республикӕйы Почта России-йы алы хайады дӕр ис Почта Банк, ӕмӕ дзы ӕхца сисӕн дӕр ис ӕмӕ сӕвӕрӕн дӕр. Сӕ фылдӕр хайы дзы ис ног хыгъд байгом кӕнӕн дӕр, райсӕн лӕвар картӕ кӕнӕ кредиттӕ райсыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн. Ацы лӕггӕдтӕй спайдагӕнӕн ис, цӕрджыты бӕрц сӕдӕйы къаддӕр кӕм у, ахӕм хъӕуты дӕр. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ дарддӕр цӕттӕ у ӕмгуыст кӕнынмӕ. Ныртӕккӕйы царды хъӕуы, хъӕуы рӕстӕджы домӕнтимӕ ӕмдзу кӕнын, архайын нымӕцон технологиты рӕзтыл. Уый фӕрцы экономикӕйы къабӕзты сӕфтиӕгтӕ фӕуӕлдӕр кӕндзысты. Создаст, ну, просто нормальные благоприятные условия для людей. Это и транспортные услуги, это и, значит, торговля и все остальное. Но уже давно во многих, во всех регионах уже в маршрутке там 20 рублей не платят. Да, и везде уже стоят валидаторы и все остальное. Так, ну, в 21 веке живем, надо переходить на это. А мало что это еще даст, да, что у нас год, есть компенсации, да, льготные, льготные категории населения. Это, первое, мы поймем, сколько у нас их. И второе, это адресная помощь. Адресная помощь. Сегодня рассчитывается по методике какой-то, да, а тут адресная. Поэтому это тоже очень интересная тема для обсуждения. Сергей Меняйло фембӕлд «Будущее Кавказа», зӕгъгӕ, клубы архайджытимӕ. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ проекттӕ ӕмӕ фидӕнмӕ регионы фӕсивӕдон политикӕйы райрӕзты пълӕнтты тыххӕй. Сергей Зиховы ивгъуыд азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ банымадтой Уӕрӕсейы афӕдзы бархионӕй. Коронавирусы пандемийӕйы рӕстӕг республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты снысан кодта адӕмӕн ӕххуысы штабтӕ. Акци «Волонтеры-медики» фӕлгӕты бархионты къорд ӕххуыс кодта республикон клиникон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы клиникон рынчындӕтты дохтыртӕн. Хи хъахъхъӕныны фӕтк куы фӕлӕмӕгъдӕр, уӕд та бархионтӕ уӕрстой маскӕтӕ. Сергей Меняйло бархионты куыстӕн скодта стыр аргъ. Республикӕйы цы проекттыл кусынц, уыдоны руаджы ӕрыгон адӕм сӕ царды гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Ахӕм хуызы ӕмбырдмӕ ацӕудзӕн фӕстӕдӕр ноджы уӕрӕхдӕрӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕйы разамонӕг фембӕлдзӕн республикӕйы фӕсивӕдон змӕлды минӕвӕрттимӕ. Будущее Кавказа проекты фӕлгӕты ӕмбӕлдзысты Цӕгат Кавказы лидертӕ. Ахӕм хуызы се мгуыстад ӕмӕ ахастдзинад кӕндзӕн хъӕддыхдӕр. Ахуырады къабазы фарстатыл дзырдтой хицауады радон ӕмбырды. Ӕрныхас кодтой «Успех каждого ребенка» ӕмӕ «Молодые профессионалы» проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Иу фарста ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕн куыст ссарын. Се ргом ма цӕмӕ аздӕхтой, уый тыххӕй Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕджы. Дыууӕ кванториумы ӕмӕ иу мобилон технопарк республикӕйы фӕзындысты проект «Успех каждого ребенка»-йы руаджы. Сарӕзтой уӕлӕмхасӕн ахуырады сӕрмагонд центр дӕр. Йӕ руаджы фенӕн ис, системӕйы цас сабитӕ архайынц, уый. Раздӕр-иу къордты хыгъды сывӕллӕттӕ нымад уыдысты, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй семӕ нӕ куыстой. Ныр уавӕр цӕхгӕрмӕ фӕивта. Это такой новый управленческий механизм, который действительно нам позволил в области дополнительного образования совершить практически революцию. Реальный наш охват составляет 41%. Это сегодня. Наш показатель нормативный на этот год 58%. И здесь нужно отметить то, что мы считаем не количество услуг, то есть факт, что ребенок идет на три кружка, на четыре кружка, а именно каждого ребенка, что называется, по головам. И у нас каждый ребенок занесен в навигатор, каждая программа, по которой идет обучение, занесена в навигатор. Проекты руаджы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц скъолаты спортивон залтӕ, сӕ бындурыл саразынц спортивон клубтӕ. Канд сабитӕ нӕ, фӕлӕ хъӕуты цӕрджытӕн дӕр дзы архайыны фадат ис. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджыты алы хатт нӕ уадзынц уыцы спортивон залтӕ. Ахуырадон уагдӕтты разамонджытӕ архайынц, цӕмӕй дзы сӕ рӕстӕг ӕрвитой ӕрмӕст скъоладзаутӕ. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта районты администрацитимӕ иумӕйагӕй фарстайыл бакусын. Хъуамӕ адӕмӕн ӕнӕмӕнг уа спортивон залтӕм цӕуыны бар. Ныхас ма цыд проект «Молодые профессионалы»-йыл, йӕ хӕс у астӕуккаг профессионалон ахуырады системӕ раивын. Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ системӕ фӕллойадон базарады домӕнтимӕ ӕмдзу нӕ кӕны. 2019 азы бантыст студентты 19 процентӕн ссарын куыст, ацы аз та 32 процентӕн. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕн хъуамӕ уа 60 проценты бӕрц. Проблемный момент, который вы обозначили, это взаимодействие с работодателями. Нам и дальше это нужно развивать, потому что только реальный рынок, только реальные потребности определяют нашу работу. Поэтому я и дальше скажу, надо в этой работе принимать участие и Министерство образования, само собой, ну и Комитету занятости уже отметили, но самое главное, Министерство отраслевые сельского хозяйства, промышленности, комитет по туризму. Цӕгат Ирыстоны ис 600 000 цӕрӕнбынӕтты объекты, уыдонӕй 109 закъонмӕ гӕсгӕ никӕй бӕрны сты. Уымӕй уӕлдай ма регионы зӕххыты 6000 гектарӕй фылдӕр регистрацигонд не сты. Фарстатӕ райхалыныл кусы профилон кусӕг къорд. По предварительным данным, более 1000 гектаров пастбищных угодий используются в качестве пахотных угодий без оформления на то права. Значит, на сегодняшний день у нас есть пахотные земли, в отношении которых установлена так называемая льготная арендная ставка. Это 0,3% кадастровой стоимости. Площадь этих земель составляет 19 183 гектара. Вице-премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом раздахын хъӕуы зӕххытӕй ӕнӕзакъонӕй кӕй пайда кӕнынц, уыцы фарстамӕ. Уый аххосӕй адӕм сӕ фос хизынмӕ кӕдӕм тӕрой, уый нӕ вӕййы. Тускъаты Таймураз бафиппайдта, ацы хъуыддаг у ахсджиаг, хъӕуы йӕм бӕстонӕй ӕркӕсын. Хуасдзауты Алина, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзарынц бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕдӕппӕтӕй 14 кандидаты курдиаты. 14 майы 3 июны онг сӕргълӕууӕджы бынатмӕ фӕндыд 17 адӕймаджы. Уыдонӕй кары уавӕрмӕ гӕсгӕ иу адӕймагӕн нӕ уыд ӕвзӕрстыты архайыны бар. Дыууӕ адӕймаджы та сӕ курдиӕттӕ фӕстӕмӕ айстой. Къамис архайдта 10 адӕймаджы. Абон сбӕрӕг уыдзысты кӕронбӕттӕн ӕмвӕзады дыууӕ архайӕджы. Ног къуыри та горӕты думӕйы минӕвӕрттӕ равзардзысты фидӕны мэры. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Тебиаты Сослан. Сӕрмагонд бардзырд бафыста Сергей Меняйло. Тебиаты Сослан 2003 азы каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны медицинон академи. 2005 азы ахуырад райста Уӕрӕсейы медицинон академийы ординатурӕйы. 9 азы фӕкуыста Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сӕйраг аппараты Мӕскуыйы. Ивгъуыд азы июлӕй апрелы онг уыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы цур ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарстаты фӕдыл уынаффӕгӕнӕгӕй. 29 апрелы йӕ снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры фыццаг хӕдивӕгӕй. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Абоны онг прививкӕ скодтой республикӕйы 52 269 цӕрӕджы. Уыимӕ вакцинӕйы дыккаг хай скодтой 41 422 адӕймаджы. Республикӕмӕ та ссыд вакцинӕ «Спутник V» радон парти. Регионы медицинон уагдӕттӕм ратдзысты хосы 9000 дозӕйы. Инъекци скӕнӕн ис 18 азы кӕуыл сӕххӕст, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Вакцинаци кӕнынц барвӕндонӕй. Хи бафыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Уыимӕ курдиат ныууадзӕн ис поликлиникӕйы. Уый фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцӕуы талон, бон, рӕстӕг ӕмӕ вакцинӕ чи скӕндзӕн, уыцы кабинет ӕмӕ дохтыры номимӕ. Медицинон кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй се нӕниздзинадыл батыхсой ӕмӕ вакцинаци ацӕуой. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, уыимӕ прививкӕтӕ скӕнӕн ис Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг сты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны хатдзӕгтӕ хими, литературӕ ӕмӕ географийӕ. 38 адӕймаджы фӕлварӕны радтой географийӕ. Фараст дзы хӕслӕвӕрдтӕ нӕ сӕххӕст кодтой. Литературӕйӕ сӕ тыхтӕм фӕлвӕрдтой 216 адӕймаджы, уыдонӕй ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой 190 рауагъдоны. 25-ӕй бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ нӕ радтой. Фӕлварӕнты хатдзӕгтӕ фенӕн ис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны официалон сайты, уыимӕ сӕрмагонд федералон порталы дӕр. Йӕ бӕрӕггӕнӕн фӕхуыздӕр кӕнын кӕй фӕнда, уыдонӕн сӕ курдиӕттӕ бадӕттӕн уыдзӕн 17 ӕмӕ 18 июны. Сӕрды улӕфты рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитын куыстдӕттыны центры скъоладзаутӕн фадат ис паддзахадон лӕггадӕй спайда кӕнын. Ахуырдзаутӕ барвӕндонӕй рагацау сӕхи бафыссынц куысты къордтӕм. Уым 10 боны дӕргъы сахат ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц феххуыс кӕнынц скъола аив кӕнынмӕ. Уый тыххӕй сын куыстдӕттыны центр фиды мызд. Лӕппутӕ зилынц кӕртмӕ, чызджытӕ скъолайы агъуыстытӕм. Уӕдӕ чъырӕй рацӕгъдын ӕмӕ краскӕй сахорынмӕ дӕр хорз арӕхсынц. Сывӕллӕттӕ скъола нымайынц сӕ хӕдзарыл, уымӕ гӕсгӕ сын ацы куыстытӕ хӕссынц ӕрмӕст ӕхцондзинад. Ӕз тынг уарзын мӕ скъола ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдыстӕм баххуыс кӕнын нӕ скъолайӕн. Тынг пайда у ахӕм хабӕрттӕ. Уый тыххӕй ма сывӕллӕттӕ дӕр иумӕ вӕййынц. Скъолайӕн дӕр пайда у, махӕн дӕр пайда у. Сӕрдыгон улӕфӕн бонты скъолайы цы сывӕллӕттӕ кусы, уыдонӕн куыст дӕттыны центр фиды сӕрмагонд мызд. Кӕд йӕ бӕрц бынтон бирӕ нӕу, уӕддӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕм фӕзыны амал кӕныны хъомыс. Нӕ программӕ арӕзт у 14 азӕй 18 азы карӕн сывӕллӕттӕн. Уыдонмӕ мах фӕкӕсӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Тынг цин фӕкӕнынц, сӕ фыццаг ӕхца сӕхӕдӕг кӕй бакусынц. Уыдон сты се нтыстдзинӕдты фыццаг къахдзӕфтӕ. Сывӕллӕттӕ къордтӕм сӕхи бафыссынц барвӕндонӕй. Бирӕтӕ хӕдзарон куыстытыл ахуыр не сты. Ис дзы ахӕмтӕ ӕмӕ кисточкӕ фыццаг хатт йӕ къухмӕ чи райста, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕйӕ арӕхстджындӕр кӕнынц. Сӕхи зондӕй ӕрбацӕуынц кусынмӕ, ӕххуыс кӕнынмӕ. Нӕуи дӕр сӕм куы фӕдзурӕм, ахуыр рӕстӕг дӕр нӕ сывӕллӕттӕм, уӕддӕр нын нӕ никуы фӕзӕгъынц. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ахӕм куысты къордтӕ республикӕйы ис 2009 азӕй нырмӕ. Иумӕ скъоладзаутӕ 10 боны дӕргъы сахат ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц сӕ рӕстӕг пайдаимӕ фервитынц. Ӕхсызгон ма у сывӕллӕттӕн тӕвд хӕринаг кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕртты. Куыстуат «Остров Аквакультура» кусы Валер Кӕсаджы рӕзтыл Цӕгат Ирыстоны. Фӕнд кӕнынц сӕ кондады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Афӕдзмӕ 10 000 тоннӕйы кӕсагыл бакусын. Ныртӕккӕ сӕ хӕдзарадтӕ сты Ӕрыдон ӕмӕ Даргъ-Къохы. Цавӕр къӕпхӕнтыл ацӕуы кӕсаг дуканимӕ бахауын агъоммӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кӕсагдарӕн компани «Остров Аквакультура» афӕдзмӕ райста 2000 тоннӕйы валер кӕсаг. Сӕ куыстуӕттӕ сты Ӕрыдон ӕмӕ Даргъ-Къохы. Ацы азы кӕронмӕ ма ноджы иу фӕзындзӕн Кӕрдзыны дӕр. Компани иу азмӕ ауӕй кӕны кӕсаджы 1200 тоннӕйы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕсагдарыны куыст нӕ республикӕйы рӕзы. Уымӕн стыр ӕххуыс сты ӕрдзон уавӕртӕ. Вообще Северная Осетия. Кӕсаджы куыст кӕнынӕн Цӕгат Ирыстон у иттӕг хорз бынат. Уӕлдӕфы температурӕ куыд зымӕг, афтӕ сӕрды дӕр вӕййы ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Ахӕм уавӕртӕ алы регионы нӕй. Цехы фыццаджыдӕр сӕвзӕрын кӕнынц еугӕф. Цы лӕппынтӕ равзӕры, уыдоны фӕхӕццӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ хӕдзарадтӕм. Уым сӕ фӕдарынц, цалынмӕ асмӕ гӕсгӕ уӕй кӕнынмӕ сбӕззой, уӕдмӕ. Продукцийы фылдӕр хай арвитынц Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ. Уазалгонд ӕмӕ салд валер. Фӕстаг ӕртӕ азы компани кондады рӕзтыл бахардз кодта иу миллиард сомы бӕрц, ӕххуыс кӕнынц гыццыл хӕдзарӕдтӕн дӕр. Развиваем сельское хозяйство. Кусӕм республикӕйы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл. Валер кӕсаджы куыст кӕнынмӕ цӕттӕ чи у, уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм. Ифтонг сӕ кӕнӕм еугӕф, холлаг ӕмӕ хъӕугӕ технологитӕй. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕймаджы фӕнда ацы къабазы рӕзтыл бакусын. Даргъ-Къохы комплексы ис 86 бассейны. Доны уавӕрмӕ кӕсынц лӕмбынӕг. Сахатмӕ йӕ ивынц дыууӕ хатты. Йӕ температурӕ у 8 градусӕй 18 градусы онг. Кӕсӕгтӕ бассейнты ауадзынц сӕ асмӕ гӕсгӕ. Валер куы байрӕзы, уӕд ӕй бауадзынц стырдӕр кӕсӕгты хсӕнмӕ. Хӕссынц сӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг хӕринагӕй. Боны дӕргъы кӕсӕгтӕн хӕрын кӕнынц ӕртӕ хатты. Фидӕнмӕ компанимӕ бирӕ фӕндтӕ ис. Афӕдзмӕ 18 тоннӕйы кӕсагыл бакусын. Сӕ къухы хъуамӕ бафтой хӕстӕгдӕр фондз азмӕ. Хуасцауты Алинӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бирӕтӕ нӕ зонынц, светофортӕ куыд ӕмӕ чи цалцӕг кӕны, уый. Ӕххуысмӕ кӕмӕ фӕсидын хъӕуы, рухсы системӕйы къуылымпыдзинӕдтӕ куы фӕзына, уӕд. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг у электрик Павел Гурьевы тыххӕй. Ныр 40 азы дӕргъы йӕ хъус дары горӕтты уынгты светофортӕм. Фӕндаджы фӕткмӕ йӕ царды фылдӕр хай стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Первая фаза загорелась по одной дороге, по другой красная горит. И стрелка, и красная. Сейчас вот переключится через 20 секунд примерно. Ацы къабаз зонгӕ кӕмӕн нӕу, уымӕн физикӕйы системӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын зын у. Фӕлӕ Павел Гурьевӕн сты арифметикӕйы ӕнцон хынцинӕгты хуызӕн. Светофортӕ ӕмӕ сӕ куысты тыххӕй алцыдӕр зоны. Сӕ ӕнӕкъуылымпы архайд дӕр йӕхицӕй аразгӕ у. Единица ставлю, и он по программе уже идет, как положено. Ацы гыццыл ӕрмадзы сӕрдӕй-зымӕгӕй куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕрвылбон дзы ныр 40 азы дӕргъы Павел цалцӕг кӕны светофорты механизмтӕ. Арӕх сӕ куыст фӕкъуылымпы вӕййы. Уымӕн ис алы аххосӕгтӕ, арӕхдӕр электрон тыхдӕттӕн системӕйы тыххӕй. Куы нал фӕкусынц, уӕд сын фӕхъӕуы ногӕй программӕ саразын. Нам задают время сюда задают. Первая фаза сколько должна быть, вторая фаза. А я уже программирую. Павел Гурьевы ныхӕстӕм гӕсгӕ 40 азмӕ светофортӕ аивтой, ӕмӕ кӕд раздӕр сӕ цалцӕгӕн хъуыди телтимӕ архайын, уӕд абон сӕ куыст баст у программӕтимӕ. Бригада заменяет Ныртӕккӕ бригад ӕмбырд кӕны ног светофортӕ. Ацы аз сӕ фӕнд кӕнӕм фондз ног объекты сӕвӕрын. Павел Гурьев каст фӕци хӕххон-металлургон институт, ахуыр кодта электрикыл. Цы дӕсныйад равзӕрста, ууыл фӕсмон никуы фӕкодта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй лыстӕг куыст у, фӕлӕ цымыдисаг. Йӕ куыст уарзы, ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕды дӕр ууыл ахуыр кӕны. Нравится, конечно, возиться. Электроникӕимӕ архайын уарзын, уымӕй хуыздӕр мӕм ницы кӕсы. Исты прибор райхал, сцалцӕг ӕй кӕн. Дарддӕр та ӕнӕмӕнг уый бацамонын хъӕуы кӕстӕртӕн. Павел Гурьев куыстӕй уӕлдай йӕ уӕгъд рӕстӕг зӕрдиагӕй ӕрвиты йӕ цӕхӕрадоны. Йӕ дыргъдоны зайы алыхуызон дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Фыдӕбон кӕнын ахуыр сты йӕ кӕстӕртӕ дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ул нӕ программӕ кӕрон ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.